Taoq lemaq tu bahaya ibu-ibu paham Wahabi niki. Zikir-zikir demen kah sembahyang bid'ah dengan zikir bid'ah sesat, sesat. Neraka doang taoq tenu nimparan itu. Ini nek kaji. Lemaq ibu-ibu lamun pesekolah pengaji bijan deto, apoq temati, nggih. Nah, beremben dan talet pada nasib tekance pedara meong. Pedara pegang. Nyan tetalet pun sebiling persit terus. Tetalkinang ndeq, tesekirang ndeq, taziang ndeq, tesekirang leq bale ndeq, sesat nenu ning kena ita. Adat ndeq, ya pedara meong kan, ya, pedara meong. Ile-ile doang, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati Bapak-bapak kepala wilayah dengan segenap tokoh masyarakat, para asatiz, tokoh agama, segenap pengurus dan panitia pembangunan Masjid Al-Mukminun Iruq beserta pemuda remajanya saq tiang tunah kangen, yang sekaligus selaku panitia acara. Hadirin hadirat rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Ta'ala kita panjatkan bersama atas segala limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayahnya leq pelungguh dan tiang. Sehingga alhamdulillah pada kesempatan pagi, bahkan siang, baik niki kita semua dapat hadir untuk mengikuti kegiatan rutinitas bulanan pelungguh, pengajian bulanan saq maraq biasa, dirangkaikan dengan acara tahunan. Karena mangkin pengajian bulan mangkin bertepatan, udah ngiring pelungguh leq bulan Rajab. Leq bulan Rajab, setiap datang bulan Rajab, tidak akan pernah kita lupakan sejarah penting dalam perkembangan dakwah Islam saq turunang jok Nabi besar Muhammad sallam. Sejarah itu yang tidak akan kita lupakan. Ia tao entican paica mukjizat yang sangat besar, istimewa Nabi besar Muhammad sallam, yaitu peristiwa perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enggaq-enggaq Nabi Rasul, seluruh Nabi Rasul saq tican mukjizat Isra kance Mi'raj. Araq dua kalimat bahasa Arab. Lamun bahasa Indonesia dua kata. Bahasa Arab ya dua kalimat. Kalimat Isra, kalimat Mi'raj. Mi'raj, ndeq Mi'raj. Mung raja jaq Mi'raj tu ni. Saq kenaq Mi'raj. Nggih. Isra, Mi'raj. Nah, Isra artinya sebuah perjalanan. Mi'raj artinya alat saq tekadu taek. Napi kadu taeq lamun pelungguh saya jok bungus bale. Anjah, anjah niki mi'raj ndara. Lamun liq gedung saq atas, olasan tingkat, napi kadu mi'raj, napi aran? Lift. Nah, lift niki aran mi'raj, nah. Mi'raj asal karena araja. Araja taeq, mi'raj alat saq kadu taeq. Manteng kunci niki, kunci masjid. Kunci bahasa Arab miftah, asal katanya fataha membuka. Miftah alat saq kadu buka. Daraba ngempukan, midrab pentung, gegitik. Mi'raj, midrab. Alat saq kadu ngempukan, midrab. Hari pula pertama Isra artinya sebuah perjalanan. Dalam Al-Quran sampun dang baca, "Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah Taala saq pelumbarang panjak. Asra nggih, ndeq sara. Lamun sara, lumbar, lamun asra tepelumbarang. Ya beda. Lampaq, tepelampaq, beda. Tiang ojok niki ya tiang tepelampaq. Isiq napi, isiq montor. Lamun tiang lampaq nae senoq kedun tiang. Harus tiang lampaq oleh jam 7. Kan meno. Bukan tiang tepelampaq siq montor, ya pun mudah dateng dari Nabi semenuan juaq endah, ya tepelumbarang. Ndeq lumbar mesaq, tepelumbarang siq Allah Taala. Meno kejauq pelumbaran ditempuh dalam waktu yang, dalam tempo yang sesingkat-singkatnya, unin proklamasi. Leman Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tembus itu Isra'nya. Kemudian Mi'raj oleh Masjidil Aqsa, tembus langit kepituq sampai leq taoq paling atas. Namanya Sidratul Muntaha. Berembe kejauq leman Mekah, Masjidil Haram, jok Palestina itu Masjidil Aqsa. Pengalaman dengan Mekah saq kadu nae biunin dulu, kadu cokor, kadu nae lampaq, litu late 3 bulan. Lamun tunggang onte jaran 2 bulan litu late. Bisa ditempuh dalam waktu lailan. Liq sopoq malem. Liq sopoq malem nike doang, ndeq semalem-malem. Ulama basa membutuhkan waktu sepertiga malam. Ndeq sekedar jok Palestina, Masjid Aqsa, malik tepetaeq ojok langit pertama, kedua, ketelu, sampai tutuq langit pituq rampih, los, menjumpai Arsy Sidratul Muntaha. Nah, meno ke atas lumbar Rasulullah sallam. Berembe ke atas oleh iruq sampai langit. Langit pertama ampun itu. Ke atas ndeq naraq dengan ketaon ke atas, isiq atas. Liq petoaq sampun tiang ngaturang kajian ilmu sains. Ya, ilmu IPA, ilmu sains. Jarak tempuh oleh dunia ojok jelo karo belah juta kilometer. Oleh dunia ojok bintang paling rapet, namanya bintang Proxima Centauri, 40 triliun kilometer. Bukan sampai oteh jari. Leman jelo jok dunia toq saq irup niki jauq rapetan ketimbang leman jelo ojok bintang saq paling bawaq. Jauq rapetan tiq jok lumbar pelungguh oleq jelo jok dunia, isiq oleq jelo boyaq bintang saq paling rapet, saq paling bawaq. Karenanya bahasan ilmuwan nika di dalam, di sekolah tayah, di SMA aliyah dia ajar, makin masuk geografi masuknya di situ. Ilmu geografi, ilmu sains. Nah, muq kebeleq jelo saq pemenah niki kebeleq tebanding isiq dunia niki 333.400 kali kebeleq dunia. Meno kebeleq jelo, jamaah. Bintang saq kode-kode ruan nika basen dengan perbat, ilmuwan barat, lueq saq beleqan isiq jelo, laguq atas laloq taun. Niki masih di bawah kolom langit pertama, ndeqman langit kedua, ketelu, keempat, sampai selanjut. Kuding gati dunia. Karenanya dunia toq saq irup niki yang merupakan salah sopoq leman planet ruang angkasa, bahkan planet yang saq keliling jelo pun disebut sebagai planet tata surya, ini disebut. Ia saq keliling jelo. Lamun bejajari saq sekolah, pelungguh-pelungguh saq sampun sekolah, leq SD tayah, leq SMP, SMA, MI, sanawiyah aliyah diajar. Nah, planet saq keliling jelo, Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Saturnus, Uranus, apa-apa jaga pokok mesti baluq kelueq. Siwaq kance Pluto. Nggih. Nah, jadi rapet jelo, rapet jelo ojok dunia ketimbang oleh jelo ojok bintang saq paling bawaq. Dunia toq saq irup diibaratkan seperti maraq kerepuk kekodiq siq tanggep, yang merupakan salah sopoq planet ruang angkasa, makhluk Allah Taala saq leq bawaq kolom langit pertama, tanggep maraq kerepuk kekodiq. Nah, hari Allah, muq ie tempuh siq Rasulullah dalam Mi'raj beliau. Berembe ukuran langit pertama, oh, ndeq naraq dengan ketaon, walaupun silaq menu bandingan. Baruq jelo doang, wah, angot. Kejauh, bikin kebeleq ternyata. Nah, masya Allah, adeq sepeng ruang kuasaan Allah Taala. Sangkaq tujuan Isra Mi'raj, linuriyahu min ayatina, ya toq ne teperituq Nabi tanda-tanda kebesaran Allah Taala. Jangan salah dipahami, ndaq naraq berkeyakinan dalam acara Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallam, lalo boyaq Allah Taala. Salah total, salah besar. Mun paran Allah Taala leq aras taoq, paran Allah Taala leq Sidratul Muntaha. Allah Taala dalam gegamannya, aras langit saq pituq rampih, aras saq ganggang kebeleq, ya paling beleq makhluk Allah Taala, aras langit saq pituq rampih, planet, bintang, bulan, sekairan ada dalam genggaman Deside Allah Taala. Ande gambarang masalah. Nggih. Pelungguh, pelungguh tiang manusia, degadingan batu kode, demen denggem engkang pengitan terus. Kira-kira begitulah gambarannya. Selapuq alam jagat raya niki di dalam genggaman Deside Allah Taala. Dalam enggem Allah Taala ta. Ndeq bayangan manten iman tiang ja, ndeq. Allah Taala laisa kamitslihi. Itulah kuasaannya. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndeq ne serene jok paling atas ne entok menghadap Allah Taala. Pada doang, tesembah leq iruq kance tesembah tole paling atas, pada doang kerapet no Allah Taala. Istilah jauq rapet ndeq berlaku di hadapan Allah Taala. Istilah atas bawaq ndeq berlaku di hadapan Allah Taala. Saq pinaq atas Allah Taala, saq pinaq bawaq Allah Taala, saq pinaq julu, muri, kiri, kanan Allah Taala. Sendeqman araq atas, bawaq, julu, muri, kiri, kanan, Allah Taala wah araq bejulu. Bejulu nalaq araq bila bidayati, ndeq mudah penembe. Mbe taoq laeq sendeqman araq taoq, adanya pada zatnya sendiri, tidak menempati suatu tempat. Nah, karenanya maujuduhu, maujudnya Allah Taala bila makanin, ndeq perluang taoq. Karena saq pinaq taoq Allah Taala. Allah Taala pinaq selapuq taoq, Allah Taala wikanang selapuq taoq, Allah Taala atur segala taoq, wikanang selapuq taoq, miliki selapuq taoq, karena Ie pinaq segala taoq, laguq Allah Taala ndeq perluang taoq. Qiyamuhu ta'ala binafsihi, seperti itu. Ndaraq beda. Wa iza sa'alaka ibadi fa inni qarib. Lamun araq beketuan Muhammad, aku seniq araq panjak kebeketuan ben taoq, baraq aku nu rapet gati. Dalam ayat lain, wa nahnu aqrabu min hablil. warid. Aku nu rapetang sioq belong manusia, laguq ndaq pernah neket malik belong. Ndaq. Allah Taala tidak menempati tempat. Ndeq kanggo basa maujudu fi kulli makanin. Adanya Allah Taala menempati selapuq taoq, salaq setotal. Bareh lamun meno WC, ya tu Allah Taala jari. Selapuq taoq salaq. Jadi yang benar, maujuduhu, maujud Allah Taala bila makanin, tidak memerlukan tempat. Allah Taala jauh, tidak berjarak, dekatnya tidak tersentuh. Jauh tidak berperantara, dekat tidak tersentuh. Karena pada kuikan Allah Taala, liq taoq saq teparan paling jauh, kance saq paling rapet nggih pelungguh sami. Pada kuikan Allah Taala, taoq saq paling atas, kance taoq paling bawah. Ndeq naraq kelalah Allah Taala yang berhubungan kance Nabi Muhammad. Liq Mekah kance liq Sidratul Muntaha. Laguq kembeq napoq Nabi Muhammad tepelumbarang meno katas taoq? Pertama, tadi di awal, linuriyahu min ayatina. Ayat udah terituq Nabi Muhammad. Sebagian leman tanda-tanda kebesaran Allah Taala. Sendeq neman Isra Nabi. Kan ndeq neman pengalaman serminang langit pertama, kedua, ketelu. Dalam Al-Quran Allah Taala bemanik, "Khalaqa sab'a samawatin tibaqa." Allah Taala pinaq langit pituq ramping. Sendeqman Isra Mi'raj, Nabi kan ndeqman wikanang. Berembe ruang langit pertama, berembe ruang langit kedua, ketelu, keempat, bahkan Arsy dalam Quran disebut. Demikian Allah Taala, ndeqman serminang Rasulullah, sendeqman Isra Mi'raj. Waktu Isra Mi'raj lah di situ Nabi pengalaman. Ada yang saraq siq ne bebasa, siq ne bercerita, jadi ilmu masing bareng-bareng. Karenanya dalam perjalanan Isra Mi'raj penuh dengan ilmu pengetahuan. Setiap tiap ceritaan, cerita Nabi, karena Nabi sendiri ceritaan diri dalam perjalanannya penuh dengan ilmu. Rasulullah sallam waktu saq sampe di langit pertama, tiring siq malaikat Jibril kance Mikail. Ternyata langit nike bedoe lawang. Mungkin aja ni bedoe lawang langit. Maraq enten jebak, maraq enten pegedengan, bedoe lawang. Bedoe lawang. Sehingga malaikat Jibril, "Fastaftahal bab." Malaikat Jibril minta dibuka. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Man anta?" "Sai pelinggiqde?" "Ana Jibril." "Wa man ma'aka?" "Sai iring pelungguh?" "Muhammad." Nah, terus terbuka lawang. Ternyata yang dijumpai Rasulullah di langit pertama, saq teeskang siq Allah Taala jadi security, satpam, penjaga lawang langit pertama. Pimpinannya namanya malaikat Ismail, nenten Nabi Ismail. Pimpinannya namanya malaikat Ismail. Mempunyai saq jari anak buah, jadi kepala bagian, sab'una alfa malakin, 70.000 malaikat. 70.000 malaikat. Saq teskang jari penjaga lawang langit pertama. Likulli minhum junudun sab'una alfa malakin. Masing-masing leman saq 70.000 bedoen bala tentara, bedoen karyawan 70.000. Berarti saq 70.000 jaq kepala bagian, kasubag kepala bagian. Setiap kepala bagian bedoe anak buah 70.000. Silaq piran jari? 70.000 kali 70.000, 49 miliar. Teromboq kepala bagian 70. Piran jari? 40 miliar, 70.000. Teromboq sekeq pimpinan jari datu nun. Jari kepala dinas tu ni julun. Menu kulit malaikat selung-elung je. Pira kelueq? Penjaga lawang langit pertama doang, jamaah, dalam Isra Mi'raj dijumpai Rasulullah. Saq jari tunggu lawang, saq jari security, 49 miliar 70.000 sekeq malaikat. Manusia mangkin leq bawon dunia kelueq kurang lebih 7 miliar 700 juta, ibu-ibu. Lamun tekumpulan Lombok kance Sumbawa, kisaran 5 juta sampai 6 juta. Lombok tu paling lueq, sekitar 4 juta. Kurang mungkin sekecil. Mun kumpul batur Lombok baru 4 juta doang. Mbe lapangan paling beleq? Peraya. Ndeq tao berembok ah terus. Bayangkan jamaah, berembe kelueq malaikat lamun 49 miliar 70 ribu. Itu pun masih jari penjaga lawang langit pertama doang. Ande mele ngupi malaikat nike, ibu-ibu, pire cangkir siapang? Wah keruan lamun cangkir aja. Ya, 49 miliar 70 ribu kance sekeq kepala dinas. Nah, ke presiden mana juluq sela. Nggih. Laguq pire termos jarin seno, siapang aiq. Mun ndeq kelaq aiq, sat ni Bung Pandan Duri. Bung Batu Jai. Lantong segare lauq, segare timuq, segare bat, sat siq tering aiq. Pire gas kompor ndeq siapang. Wah, saya nginem garing ngacer meneq malaikat setia. Belabur taq terus lombok, isiq peneq malaikat. Oh, karem terus banjir. Laguq malaikat, ya, khuliqa min nurin, tepinaq oleh cahaya, la ya'kuluna wa la yasrabuna. Malaikat ndeq nginem, malaikat ndeq meneq, aneh, ndeq bekelor, malaikat ndeq bekelor, malaikat ndeq nginem, sangkaq ie pun ndeq mele kada hajat, ndeq naraq cerite malaikat ndeq meneq. Neneq kaji pire WC ni siepang baret ie. Ndeq ngantok, ndeq lelah endah malaikat. Nah, ie tuh serminang si Rasulullah sallam, li nuriyahu min ayat. Ande ndeq Isra Mi'raj, Nabi ndeq wikanang, ndeq serminang malaikat semeno kelueq. Nah, di dalam Al-Quran, Allah Ta'ala manik ndeq nutus 24 nabi, saq sebut selain siq nabi pelungguh de tiang, Nabi Muhammad sallam, 24 Nabi Adam, Idris, Nuh. Araq endah nabi-nabi saq ndeq tesebut dalam Quran, temanikan Allah Ta'ala. Kelueq 124.000 saq nabi ndeq jari rasul, basen ulama. Demen Isra Mi'raj tu untuk lebih bedait Rasulullah sallam. Langit pertama pun bedait kance Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam alaihissalam pas pada ruan kance jelon saq tepinaq. Nabi Adam kembali gagah ganteng, teruna baruq beleq, ya, katas sittuna zira'an, 60 asta, katas keganggas 25 meter lah kurang lebih. Langit pertama. Nah, siapa yang mendampingi beliau? Di sebelah kanannya araq lawang. Sebelah kiri Nabi Adam araq lawang. Sebelah kanan, ie taoq ruh-ruh dengan saq tame surge. Keturunan manusia saq ninggal dunia, ie taoq nyawen selapuq manusia saq ninggal dunia. Mendampingi Nabi Adam di sebelah kanan. Sehingga sugun bau yang sangat harum semerbak. Sengeh tutuq balung. Angkaq Nabi Adam, demen cingalin kanan, demen andang lawang, yuk, andang lawang kanan. Kemos Nabi Adam. Seneng tutuq balung. Saq serminang keturunan manusia, saya bakal saya tame surge. Sengeh tutuq balung tu dalem. Lamun likat andang kiri, Nabi Adam leq lawang kiri, nangis Nabi Adam miru ase. Kembe? Ie taoq keturunan manusia, roh-roh manusia, sai bakal tame nerake. Bas tutuq balung. Antanu minal jibati, basane siq bangke oros. Ie, napi aran? Ie sugun oleh bau yang keluar leman lawang saq oleq kiri. Langit kedua, bedait kance Nabi Isa, Nabi Yahya. Langit ketelu, Nabi Yusuf saq paling gagah laloq nike. Nggih. Langit keempat, Nabi Idris. Langit kelima, Nabi Harun. Keenam, bedait kance Nabi Musa bersama para nabi rasul yang lain dengan umatnya sebagai pengiringnya. Langit kepituq bedait kance Nabi Ibrahim alaihissalam. Pengalaman Nabi, ie doang serminang surge, ie doang serminang nerake. Ie poq lueq hadis Nabi, basa Nabi saq bicara surge. Karena pengalaman beliau waktu Isra Mi'raj, tican serminang surge. Angkaq ndeq tebengaq, mun araq tuan guru ustaz cerite surge, Ya wah lalo dia, ndaq bahasa kenaman. Sai bercerita, da siq Allah Ta'ala dalam Al-Quran saq tukang pinaq. Nabi waktu Isra Mi'raj saq langsung serminan. Lueq hadis Nabi bicara surga tekumpulan. Ia pun dalam bab ilmu-ilmu, kitab tasawuf, diceraq li Riyadus Shalihin, araq khusus bab bicara tentang surga, manik neneq, manik Nabi saq kumpulan, gambaran berembe ruan surga. Nah, iya tujuan Isra Mi'raj. Jadi, ndeq ni Nabi ndeq boyaq, Rasulullah Ta'ala liq to, sai taoq Sidratul Muntaha. Nabi liq Sidratul Muntaha, ia taoq toloq siq Allah Ta'ala, ia taoq serminang Allah Ta'ala, nyikan saq to laguq ndeq to untuk Allah Ta'ala. Ni batur Wahabi. Sebut deh bae bahaya lalu Wahabi no jamaah. Nggih. Neneq kaji bae. Ile-ile doang. Timaq naran lalo apal Quran bijajarin. Ojok tu liq madrasah perguruan dengan Wahabi. Entan saq apal Quran jaq solah lalo. Laguq entan saq bares, lamun ndeq pada paham kance nie, kepir doang dengan siq paran. Nggih, ndeq naraq kena Imam Ghazali paran seset. Datun ulama tasawuf bani paranne seset, jemaah. Ulama-ulama penyusun tarekat, Syekh Abdul Qadir Jailani, searan ulama penyusun tarekat, jemaah. Ia atin ulama paling atas kewalian liq bun dunia. Wali Qutubul Aqtab. Datun ulama sedunia zamannya. Ia aran Qutubul Aqtab. Baruq ntao pinaq tarekat. Tarekat niki ulama yang bersangkutan seperti Syekh Abdul Qadir Jailani. Sai dampingi pinaq tarekat, seluruhnya didampingi oleh Nabi Khidir. Ia dampingi pinaq susun tarekat. Itu sebabnya lamun araq ulama pinaq tarekat, minaq tarekat, ndeq sebarang tarekat, jaq. Lamun sebarang tarekat, jaq selombok lu tuan guru sebarang tarekat. Tarekat Naqsyabandi, tarekat, nggih. Saq pinaq tarekat langsung kena dia. Itu artinya lamun araq ulama susun tarekat, ia artin proklamasiang diq jari ulama paling atas liq bun dunia, wali tertinggi di atas dunia pada zamannya. Mantan Syekh Abdul Qadir Jailani, mantan Imam Ghazali. Ia poro-poron kepirang siq dengan Wahabi. Lueqan nie liq Lombok jamaah nggih. Poteq ngaji Isra Mi'raj, poteq ngaji Maulid Nabi, juaq ite bom pun terus pengempokan ite pun meaq terus lepuan disiq. Nah, karena menurut paham nie halal ndaran, kepir te doang siq paran ite. Ila-ila doang jamaah. Dijagaq bijajari Lombok niki, Ahlussunnah wal Jamaah. Ia saq gadingan siq ulama tolelai. Wali Songo, Ahlussunnah wal Jamaah. Nggih. Wali-wali paran kerauq lemaq to bahaya ni ibu-ibu paham Wahabi niki. Zikir-zikir demen ka sembahyang bidah, dengan zikir bidah, seset, seset. Neraka doang tao, tenun imparan itu. Ini nek kaji. Lemaq ibu-ibu lamun pesekolah pengaji bijan deto, apoq temate, nggih. Nah, berembe dan talet pada nasib tekance pedara meong. Pedara pegang. Nyaran tetalet pun sebiling persit terus. Tetalkinang ngendeq, tesekirang ngendeq, taziang ngendeq, tesekirang liq bale ndeq, seset nenu ning kena ita.